Coj nyab los peb mus tsev. Peb mus tsev. Mus nej ho tuaj me ntxhais. Koj pub qaib los? Cov me nyuam qaib no twb tshaib plab pub na. Koj pub qaib os? Nyab, wb tuaj hais koj, wb tej zaum yuav pais saib niam tais lawm, wb twb los tau ntev ntev no. Hais koj wb yuav mus saib niam tais lawm. Lawv no, mus los mus mas tub thiab nyab, mus tsuag tsuag los hnub puav neb ho los, lawv cov me tub nyab no lawv ho mus ua niam tub tib tais tso, lawv cov me nyuam no rau kuv los thiab, kuv twb tsis tau tes dua thiab no kiag, ib hnub hnub ho rov los pab kuv ho mus na. Txhob mus ntev os. Txhob mus ntev na. Neb ho los, hnub puav mam los, koj nyob no ces no neb cov me nyuam los ua tsis neb mam ua. Mus neb ho los nyab. Niam, txiv nej nyob hauv tsev los? Tuaj los. Txiv thiab niam, ib ntus no neb ua dab tsi? Koj nug txog hnub no ces peb ib hnub nyob ua dej ua cawv twb tsis tau mus pib teb dab tsi kiag, nyob no xwb. Mam li pib mam li ua. Neb tuaj ntxov los ces tsaus ntuj mam txog na. Wb tuaj lig lig twb mam tuaj thiaj li, tsaus ntuj thiaj mam tuaj txog. Peb teb ces tuaj ib hnub no ces nej sab sab neb li os. Tuaj sab sab thiaj los, ces los. Ces niam peb twb noj tshais tas thiab, wb twb tuaj no tau ib hnub no ces peb mus ntawd ib hnub puav ntoj ces wb mus tsev. Li ntawd los mas, ntawd ces paj mus, mus ua ib hnub teb tsam nej ho maj maj mus tsev. Ces nej mus tsev os. Niam muab kawm kuv mam ev. Es dab kheej no peb txhaj tsis tau es tau ntxiv yom. Cov niag tsis ev, yog vauv ib zaug ev. Sab koj yog. Ces pais teb. Tsis nco qab kaw rooj lawm los kaw rooj rau koj. Es niam txiv no wb twb tuaj ntev ntev thiab tej zaum wb yuav rov qab tom vaj tom tsev los tsis muaj neeg pab niam thiab ces neb tshuav dab tsi neb nyob neb mam ua na. Li ntawd tshuav li cas los koj txiv wb mam ua es tsis muaj neeg ces neb mus neb twb tsis cheem neb os na. Li mas vauv, neb twb tuaj tau peb hnub no thiab ces neb mus tsev tsam ho tsis muaj neeg pab cua thiab niam poj cuag lawv ua qoob ua loo, neb mus tshuav li cas los koj niam wb mam li ua rau na. Ces nej nyob nej twb laus thiab ua dab tsi los mam ua, tshuav yam twg tsis tag los hais tuaj wb paub wb mam tuaj pab neb os. Lub nej ho tuaj. Txoj kev no deb dhau, wb tuaj mus tom kuv niam lawv thaum twg los tuaj mus tej hav zoov loj loj no xwb, yog lwm hnub koj tsis tuaj kuv ib leeg xwb kuv yuav tsis tau luag. Hnub kuv tsis tuaj koj txhob tuaj. Neb koj txiv, tuaj los no kuv nrog koj tham ob peb los. Tej zaum mam tham no. Tham dab tsi ces tham xwb pob. Hais zoo zoo mas ua ib sim niam txiv. Ntev laus tsis xav zoo a. Ib sim niam txiv nyob ua ke hais zoo zoo ho. Tham dab tsi ces tham. Kuv xav hais tias hnav peb tej niag tsoos Hmoob no los mus ua noj nyuab nyuab, nrwg so nrwg sawm xwb. No koj nug seb no niam khaws wb qhov nyiaj fij cuam seb puas tshuav tshaj txhiab, niam muab ob peb txhiab rau wb mus nram mab mus yuav ob peb tsoo mab los rau peb hnav ua liaj ua teb thiaj yog yus lub cev thiaj li ho zoo hnav me ntsis no. Ces kuv mus hu niam tuaj nug seb ho puas tshuav li cas. Niam, tuaj nraum no nyab wb muaj ob peb lo lus xav nrog koj tham na. Pog tuaj peb zaum, nyab wb nrog koj tham. Niam, nyab wb hu koj tuaj no ces no nyab wb hnav tej niag ris tsho Hmoob no niaj hnub mus ua liaj ua teb li daws daws kev thiab no nyuab nyuab siab thiab ces nug koj niam seb koj puas tshuav nyiaj no ces muab ib qho nyiaj rau wb coj mus yuav peb ce khaub ncaws coj los hnav no. Tau kawg mas me neej, luag teb luag chaw luag niam hnav ris tsho zoo zoo es peb txom txom nyem peb twb tsis muaj ris tsho zoo nrog luag tej hnav es luag tej nom tej tswv luag niam tej thaib pauv pauv ris tsho es tsev zoo li cas los muaj es nyab neb tseem hluas hluas neb ntshaw ntshaw los mam li muab rau neb coj mus xaws cev tuav coj los hnav. Ntawd ces koj mus xyuas seb puas nyiaj, koj muab qhov nyiaj rau nyab wb. Niam, wb twb mus nram mab los. Nyab, neb twb los los. Wb yuav tau cov khaub ncaws no na niam. Saib seb khaub ncaws mas zoo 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 tes zog peb nyob pem no. Zoo los ntag. Tsis mos, peb nyob pem no peb niam hnav tib co no mus txog nram mab mas ntuj, tsoo mab zoo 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 li os niam. Maug no, maug no xiav maug no daj cas zoo zoo los yog. Es yuav tau peb ib ob ce xwb. Peb twb tsis muaj nyiaj kiag, peb twb tsis tau nrog luag tej hnav kiag os, yuav los ces peb tsis tau. Nkauj Mim, kuv niam neb tham ib pliag neb mus pov qhov muag noj, kuv mus tom hlob lawm ib pliag kuv mam los na. Li ntawd, niam, ces wb mus hauv tsev. Laj Lis, koj ua dab tsi na? Tus niag qwv txob na. Los tus qwv txob ces muab cia rau kuv mus txawb qhov txhia qaib. Ntawd no, ces kuv muab riam cia rau mam pais. Muab cia wb txawb qhov txhia qaib rau me nyuam qaib noj, me nyuam qaib tuaj tshaib plab li. Laj Lis, kuv txheem co no koj mus tshem tod muab qhov niag txhim qaib no nchuav rau hauv los rau wb tuav. Yus lub me neej Hmoob mas ntuj, tuav tuav cov me qhov cos no mas dub tag li. Ces niam ywg ywg xwb na, tsis tuav no. Nim maj mam tuav ib ntsis ces muab kws txhij os. Maj mam xwb mas. Laj Lis, twb zoo es koj tsa cos kuv mus xwb yom. Pob kws mus tas tas li os Laj Lim, koj muaj muaj zog na. Mus koj me nyuam qaib thiab noj tau. Niam, es koj hu wb los no es muaj dab tsi nrog wb tham os? Laj Lim tsis tas hu koj rau. Txawm yog kuv tias tub thiab nyab neb twb sib sau ntev ntev no lawm tau ob peb xyoos no cas neb puas tsis nrog luag muaj tub muaj ki li, cas neb tsis hais rau kuv niam paub es puas muaj mob li cas na, ho tsis muaj me tub me nyuam li os tub. Niam, no xyov tiag nyab pheej mob mob plab thiab, koj pab nrhiav qhov tshuaj rau seb. Nyab mob plab, mob plab dab los mob li cas ho tsis qhia kuv ua niam paub thaum ntxov na. Nyab lawv tej plab ces tsis paub hais nws li niam, es koj pab nrhiav qhov tshuaj. Li mas kuv mam li ho mus sau sau tshuaj rau thiab os, seb ho puas zoo thiab, seb ho puas xeeb tau tub li cas thiab os. Ntawd niam koj pab nrhiav qhov tshuaj rau nyab seb. Mam li ho mus nrhiav seb no nrhiav tau rau ces yeej zoo kawg los mas. Nyab koj nug wb li no niam. Kuv muaj lus nug neb li no xwb tsis muaj tsi os. Tej niag tshuaj no. Nyab, tuaj es kuv qhia qhia tshuaj no rau tub neb os, kuv thiaj de tau los lawm os. Niam, koj twb mus de lub tshuaj los los? Los kuv qhia neb. Koj niag Laj Lim thiab niam nyob es. Laj Lim mus dab tsi lawm ne? Laj Lim mus tom hlob lawm na. Kuv qhia qhia tub neb na, tsam kuv los laus ces tsuas paub hnub nyob xwb, xyov no tsis paub hnub yuav tuag yog hnub twg tsis paub ces kuv qhia koj na, cov paj kub no ces yog cov tshuaj no yus txhim khaub ncaws tsis tshiab heev es haus na yom, kom yus lub cev zoo es tej roj ntsha zoo es thiaj muaj tub haus. Cov thwb no ces yog thwb haus no kom thaub haus kom yus muaj zog. Thwb no yog thwb haus kom yus muaj zog es yus lub cev tshiab yus muaj tau tub, ho thwb no ces yog thwb no tshuaj mob plab dab na. Tshuaj mob plab dab ho thwb no ces ua qe noj na. Ua qe noj, ho thwb no thaub haus, ho thwb no ces yog muaj nqaij ces muab ua nqaij noj, thwb no ua qe noj, thwb no yog thaub haus na. Ces kuv qhia kuv tub neb ib tsam kuv no xyov kuv yuav tuag kuv hnub twg yeej tsis paub na, es tub nej hluas hluas nej tseem nyob nej tseem tu tub tu kiv yav tom ntej nej thiaj paub tshuaj na. Thwb no ces yog thwb thaub haus, thwb no ua qe noj, ho thwb no ces yog thwb no ib yam kuv hais ntawd no, ua li kuv hais no. Li ntawd mas niam, koj twb qhia paub no ces twb paub zaum no tej zaum koj tsis khoom los kuv mam ho kom Laj Lim de. Muab khaws coj mus cia, khaws mus thiaj tau siv. Pais tsev los niam, koj pais de de tshuaj ib hnub no sab sab koj. Tshav kub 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 mas nim mus xawb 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 twb tsis muaj tshuaj tas nrho li os. Laj Lim, koj pheej mus dab tsi los kuv hais koj? Koj hais kuv. Hais dab tsi na? Koj mus dab tsi hais kuv, koj me nyuam ua tus nkees nkees ne mob qhov twg na? Twb yog mus tom hlob los no haus cawv ntau dhau sab xwb. Los, kuv xav tias wb twb mus yuav tau tsoos nam mab los thiab ces hnav cov niag no los nyob nyuaj nyuaj no, hnav cov niag tsoos mab thaum wb mus yuav ntawd xwb os. Es Laj Lim, zoo li ob peb hnub ntawd niam mus de tshuaj los, niam muab coj los ua rau kuv noj, kuv mloog zoo li tau zoo nyob me ntsis, koj ua kuv khwb mus de los. Yog tias niam muab tshuaj rau koj ntxiv ces mus xwb, mam ua koj lub mam li. Ces mus hloov tsoos thiab wb mus de tshuaj yom.